Un petit pipi ici, ça serait très bien. Ça fait du bien. Attends, oh là là. Là là là. Oh non, Jules. Suivez mon popotin. Je vais vous emmener au parc pour chien. Miam, miam, miam. Oh, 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 là, ça sent bon. C'est bon, pas besoin d'arroser. Ah. Là, ça sent un tout petit peu mauvais, mais c'est pas grave. Hop, et j'arrose. Là, là, là. Un coup à gauche, un coup à droite, parce que moi, je suis un petit chat stylé. Suivez mon popotin. Je sais exactement où je vais emmener maman. Au parc pour chiens. Oh, oh, oh. Ah. J'adore me balader sur la laisse. Je me sens libre, complètement libre. En plus, vous avez vu comment je suis beau et stylé avec ma petite démarche de côté. Et ça fait craquer tous les êtres humains. Et je me fais un petit pipi ici dans le coin, histoire de laisser mon numéro de téléphone. Ah là là, il faut que je laisse un peu de pipi pour tout à l'heure quand même. À gauche, à droite, je suis un chien stylé. C'est comme ça. Et je connais très bien le chemin pour aller au parc des chiens. Et voilà, ils se doutent de rien, elles me suivent gentiment. Mais elles ne savent pas que je vais les entraîner aussi au parc des chiens. Suivez mon kiki. Suivez-le. Déjà, j'entends des amis là qui aboient. N'ayez pas de crainte, vous pouvez me suivre. Je connais très bien le chemin. Je suis un petit chien malin. On y est presque. Venez, vite. C'est exactement où j'ai envie d'être. Attends, je fais quand même un petit pipi ici, comme ça, s'il y a une petite copine qui passe, elle saura que je suis au parc des chiens. Mais j'ai pas le temps, je veux y aller en courant. Hein? Un petit. Voilà. Ah, ça sent bon les chiens. Oh là là, le parc des chiens. Oh, qui est là? Attends. Ça sent bon quand même, je profite. Qui est là? Dans le parc des chiens. Ah, je regarde. Il y a qui? C'est qui ça? C'est Mélissa? Ah, et l'autre, c'est qui? C'est Teddy. Teddy, sa petite sœur. Ah, j'aime bien. Ah là là, tout le monde est là, tous les copains, ils sont là. Oh, je vais m'éclater. Oh, je les ai bien eus, ces deux-là. Elles m'ont bien suivi. Et hop, je les ai ramenés là où je voulais. Bon, je fais mon dernier petit pipi, parce que là, ça sent trop bon quand même. Un petit pipi, il me reste quelques gouttes encore. Ah, ça fait 2 gouttes. Pile poil. Et là, je vais faire ma démarche de bogasse pour impressionner les femelles. Hop là. Tout le monde est là, Lucky? Tout le monde est là? Bonjour, t'es mignonne, toi, tu sais? J'arrive. Miam, miam. Il y a plein de beauté ici, là. J'arrive. Oh là là. Je suis dans mon élément et j'adore ça. Personne ne va m'empêcher de passer ma petite journée. Allez, maman, vite. Hop, il court là. Non, Lucky. Oh, malheureusement, c'est fermé. C'est fermé, Lucky. Ben, on va y Lucky, on y va. Non. aller. Lucky, c'est fermé. Non, Lucky. Lucky, c'est fermé. Non, viens. Lulu. Lucky. Allez, on y va. Hein? Ouais. Super. Allez, tu peux t'éclater. Allez, Lucky. Je suis là. Carte-à-vous. Je me prépare au décollage. Allez, cours, Lucky. Cours.